Veziljo kaži kako da se rodi, prosta i stroga makedonska pesma, iz ovog srca što sa sobom vodi razgovor noćni u uzbuni besnoj. Dva konca paraj iz srca dragi, jedan crn je, a drugi je crven. Jedan budi grozničave tuge, drugi čežnju i svetlu i pohlepnu. Pa njima vezi jednoličnu nizu, pesmu od čežnje i pesmu od muke, kao ja što vezem na lanenoj košulji rukav za belu nevestinsku ruku. Sudbinsko nešto se peklo niz veke od te dve niti, dve sazvučne reči. Jedna budi tamu koja grozi, druga budi okrvavljenu zoru. Veziljo, digni klonulo lice, pogledaj u nebo, u prepodne zlatno, šareni se tamo i čudesno naviri tvoj vez na plavom platnu. Za tebe nema ni večernjeg zapada, ti umorno oko, drhtave srni, dvije boje tamo goreti i kaplju, dvije šare tvoje, crvena i crna. Zar se ne bojiš bleštavosti njihovi i najmiliju uspomenu da ti ne ugasi? Zašto kopniš, ti stroga, ti divna, prolaze ti dani i ko bi se gasi? I najmiliju uspomenu što mi u duši blesnu, gasi se od njih ko cvijeće bez boji. Ali ti što loviš zbog čudne pesme, ti si izrekao sudbinu svoju.